Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Matthew Kapitulo 7, versikulo 21. Saan at itunggal maysa nga agkuna kanyak iti Apo, Apo, makastrukto iti pagarian ti langit. No dilaeng, dagiti mangtungpal iti pagayatan ti amak sa dilangit. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken. Gino, anak ko, darabyan ka manon asimangpet. Gagangay ti baruan, anang. Ay na anak ko, kaano ay asar dengam ti panagbisyom. Imbes ko mga agsapol kan iti trabahom. Angam saan met, taday tamot la makibarbarkadan ti araramidem. O, naikat ni nanang na yan. Dumtulat tati gundaway ang makasara kag iti trabaho. Angam kaanon tupay ngay, anak ko. Bakit akon? Saan nga agnanayon kat maisakat ko ti panagbiagta? Kasanon no agpamilya kanton? Narigat mo't no nakasanggir kan tupay laeng kanyak. Apay nga minayaday tati pampananutin nyo. Anak, nasken nga isaganaam ti masakbayam. Uwan ka din, nanang. Kanayon akas ti sungbat mo kanyak. Ngam agdadata mo't adi mo ipangpangag dagiti ibagbagakken ka. Agtuglab ako na. Maturog takit niya. Saldangan ako na sersermonan. No kayat mo, Gino, padasam ti ag-apprentice iti pagpapaayak ng opisina. Anya? Apprentice lang? Meron na trabaho ti masapol ko. Gino, no magustuhan dati performance mo kas apprentice, mahir kan tumutla ang ijay. Kasano nga iti inaldaw agastos ko, asombrag ka sa apprentice. Adda allowance ti apprentice iti pagpapaayak. Mano abulan niya balinak nga apprentice. Sakbay ang mahayrak no bilang laeng. 6 months. Nagpayag mo ta? Gino, anos laang ti kasapulan ijay. No, di mo kayat ijay? Mabalin ka mat nga agsapol iti mabalin mo asumrakan no bilang laang. Kastaya. 1. Di mo pa'y kayat? Bayat ti kaadam ijay kas apprentice. Mabalin nga agsapol ka iti sumrakam asabali at trabaho. May mayat mo ti kas jay ngam day tay kanayon ka naka-istambay dito'y lugar tayo. Sa bagay matkit di Iso ano kayat mo? Isubmit mo dagiti requirements akasapulam. Buwan ya iha, umanugot ka niti bagbagakan ka? Wan, papa. Mabalin mo't ngay kang kadagos iti posisyon, taanak ka mat. Ni, saan papa? Diyak kayat nga dantukit di rumswa sao-sao? Gapulaang tanagdak? Isuan na addaanak iti posisyon iti opisina? Iha, Iso nga agdalanak iti na proseso, papa. sige, nukas tati kunam, iha. O pati bakante at trabaho diti opisina mi, Gino. 7 kayo lang ang nag-apply kas apprentice. Oh, apay nga gisam ka. Panagkunak merna. Saanan anas ka nagsapulak pa iti sa bala asombre ka. Bayat ti panag-apprentice ko dito Ha? Apay, Gino. Marikrik na kasigurado na maalak dito yung opisina yun. Anya? Uy, Mirna. Oray po itong timbagak. Kat lalaingam nga rod Ay, wen gayam. Jay may sa babae apadam nga apprentice. Anak day jay ti akin ko iti kumpanya. Ha? Sino ka dakwada? Day jay man jay naka-red. Napintas Ang apay nga naskan pa lang aga-apprentice. Imbagak matan ka. Istrikto ti akin ko iti kumpanya. Di kayat na, no trabaho. Di na kayat amalaukan iti anyaman akalukwan ti trabaho. Agpapada kayo kadagiti pada man nag-apply kas apprentice.
Anapintas ti record na, Josie. Papa, Ang mga nuatiwan da kapay dagiti sabaling aplikante, iha. di kagdanag, Papa. Aramidag ti amin na kabaalag. Jak mat itulok asyak pa'y nga anak ti akin ko iti kumpanya, ti saan ang makapasa. Kan saan ang regular iti opisina. Dahita ti kayat ko ken ka, iha. Talaga adisidido ka. Ngam di kagdanag. Tauray siguro atiwan da ka. Mabalin ka latang ikan iti posisyon. Si Kamit, Papa. Kaslakit din awan ti panagtalak mo kanya. Saan mo't nga iti kasta, iha? Jagla kaya ta maupay ka. Di kagdanag, Papa. Amamunak mat. Saan asyak tay klase ti tao nga agpaatiw iti sabali. Nang runa, no maipapan iti trabaho. Panagkunak. Sa bali ti tamam ko ni Josie Gino. Nagpintas nga min Larry. Talaga kursonada. Awan dakas na. Ang imlaglagi pa, anak ti akin ko iti kumpanya ni Josie. Di na say-sayat manen. Ha? Apaya kas tati saom. Basta, di ka nagdamag pa Larry. Saanin anas ka nga ibagakon ka, noon niya ti makagapo. Makamu ka. Sige. Aramida kong ti trabaho. Agyaman at tapinatgam ti awis ko ha, Josie. Apay kumamon ka saan, Gino? Nasaya at mati panangawis mo kanya? Josie, di mo kumakuno na presko ak na unay. Diyak kaya tagpalpalikaw pa eh. Anya ti kayat mo asaway? Agay hatakyan ka, Josie. Gino? Agpay sa ti pagpagak. Iso di na kumakagura ha. Anya kumaaga po akagura ka. Saan mat adakas na impudnom man kanya tirik na? Agyaman at tamawatan na. Kat sapay la kuma, tayo ti kabitan na panawan. Mayat na kuman. Sapay la kuma taklunan na. Panagkunak mirna. At dan nagkinaawatan da Ma'am Josie kan Gino. Pag ko na amat, Larry. Kanayon da ngamin nga kuyog. Kanayon pa anaragsak da. Sa bagay, nadlaw ko matday ta. Ay, naggasata ni Gino no kaskas ano? Apayan ako ng dayta. Uwi na anak ti akin ko iti kumpanya ni Ma'am Josie. No maasawa ni Gino. Oh, di kas lamay san tumuten kadagiti agtagi ko iti kumpanya. Sa bagay, husto dayta nga imbagam. Talaga ang nagasat to ni Gino, no bilang laang. Nanang, ni Josie. Kayan ayat ko. Josie, iso ti inak. Naimbag nga orasyon, Nana. Ay, kastamot kan ka, balasang ko. Maragsakan ak amakaamam mo kan ka. Oray siya, Nana. Inkuyog kundi ti balay ni Josie, nanang. Tap na mamamuyo. Ay na, Gino, anak ko. Nakapimpintas to'y kayan ayat mo. Agyaman na at, Nana. Ay, mabiit laang tamangisa-ganak iti merienda. Agtugaw kayo, upay. Mirna, Sir Amado, ada ka di parami jo kanyak? kasla kurang met dagiti apprentice diti opisina. Kanayo na madlaw ko dayta. Sir, 2 bulan langen, mangpili ako niti upat kadakwadang agbalin a regular diti opisina. di kayag danag, sir. Paliiwan mi ida. Sige. Dakayon tumutlang ti katulungak amang pili iti rumbang amarigular kadakwada. One, sir. Amumat nga istrikto ak no may papanan iti trabaho. Isuadyak kayat nga dadagiti mangyaleng-aleng iti trabaho na. Gino? Apay ka na yun adi ka sumrak iti opisina. Masadutak ngamin. Iso adyak simrag ita, Josie. Dandan ni mapili no asino kada tayo ti ma-regular. Di kagdanag. Napintas ti performance ko na daki di opisina. Agpaiso. Nga masansan ka mat nga aglangan. Makaapekto dayta. Gino, agpalpaliiw ti amak. Ang mga numadlaw na akanayon ti kaawan mo. Ala, di ka nagdanag. Saan ako nga aglangan?
nabartag ka man, Gino. Magainumak lang, nanang. Naghappy-happy kami ngamin kadagiti kagayem ko. Ay, unay kan. Kasano ngay asumrek ka ija opisina inton bigat no nabartag ka mat. Anya kayo kit din ay. Matanagan kayo unay. Gino, anak ko. Dimtengan tinapintas nga oportunidad iti biyag mo. Di mo kunaan asayangam. Nanang, sigurado ang marigular ka di opisina. Kasano ang masiguradom dayta? Anyat serbi na ngay nga gayan ayat kami ka ni Jose no di nag-irregular ti aman. Ay, unay kan na aya, anak ko. Di ka mang namnama. Tamangan lumapaay ka. Ay sus, patsyanak nanang. Karelasyon ko ti anak. Imposible nga ro di to ikan iti pabor jay ama. Inton maminsan nga aldaw, may anunsyon ton no asino dagiti marigular, iha. Papa, Apay madanagan ka. Saan ka kontento iti performance mo? saan nag-amadanagan para itibagik, Papa? Madanagan ak para ka ni Gino anobyo. Iha, Nalaing ni Gino. Ngamadlaw ko ayaling-aling na laang ti amin abanag. iha. Ammo masanak a makibiyang, may papan iti personal abanag iti biyag mo. Ngam karbangak met siguro ti mangted iti opinion ko. Papa, Awan ti masakbayam iti dayja at Gino, iha. Papa, Nga madalatakan ka ti desisyon. Takas iti nakunakon. Numay papan iti personal abanag iti biyag mo. Saanak a makibiyang. Oh, apay akas ti jar mo lari. Maamuan tayo itan, no asino dagiti maregular dito opisina. Sigurado ang may sakon kadagiti maregular. Ha? Kasanong mo ta masigurado? Rombang ka di pa magam dayta. Ammo ti amin na kayan ayat ko ni Josie, nga anak ni Sir Amado. Ti akin kukway ti kumpanya. Ha? Imposible di nakidin irregular ni Sir Amado. Kat agbalinak ton amanogang na. Ay, naimbagpaykan ka. Tanapig sa tibakar mo. Ngamsak ngay. Awan. Iso ka madanagan ak. Ne, ha? Adan ni katugangak tubi. Good morning! Maamuan tayo itan, no asino dagiti maregular. Nalpasan ti announcement, Gino. Amom siguro no apay apinayaban ka dito opisina. Sir Amado. Sana ka makibiyang itirik na ti anak ko. Ngam no bilang tasika ti makaasawa ken kuana. Kayat ko nga ikarim nga agbalin anarimat ti masakbayan na. Ah, Agmay-may sa nga anak ko ni Josie. Diyak kayat nga agrigat. sir. Aklo nagmanlangan kan ka? At datagiti sayang guseng nga naidanon kanyak, nga ibagbagam kano, asigurado a marigular ka, gapu takayan ayat mo ti anak ko. Ngam nagbidot ka. Saan nagapu takayan ayat mo ni Josie, ket irregular kan. Pinaliiw kayo amin. Pinaliiw ko no kasano ti performance yo iti trabaho. Ket maladingitan nag amang iparupaken ka ita. Asaan ka amay ikari, amay kan iti trabaho dito'y opisina. Iso aladingitek, Gino. Makiwin na suwas ka matang kanyak. Josie. Juan Gino. Diyak kayat nga igasang gasat ti masakbayag. Diyak met kayat asyak to ti mangbiyag iti buklan ta a pamilya. Josie. Sayang ti oportunidad adimten kan ka. Di mo inikan iti patag. Josie, pangasim. Ikarik ngagbaliw akong. Basta di na kumamot sinaan. Maasi ka kanyak. Ladingitak, Gino.
Ipanaknak mo pa'y nga umuna kanyak. Apod nung agbaliw kan. Amok akinasarita na ka ni Papa. Amok mat no anya ti imbagana kan ka. Sapay la kumata maamiris mo ti kaipapanan ti imbagana. Asaan aga po taad da relasyon ta, kat ikan nakamutan iti trabaho. Ngamin, agdadata asinukir mo ti paganurutan ni Papa. Tinapinta sa gundaway no dumtang, rumbang asalimat-mutan kan annadan. Tano dayto iti paluspusan, ang mga no sa anton nga agsubli iti kaanuman. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Candiag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.